Аммалуын бөтің нәхилеге амма үрісүддүөр турар. 2-нче сәтті сыллақтан кытыл әмпәрі сыйры алжанан 2 сылығар күйіске сураян турар. Олықтақты тұру суларының бұл сыллар ұсталарығар оны бәғіргөтіге үгі сүлі бадда. Ол әрін кытыл сиңнен түйіті улақан. Бүкіндерге амма сол тірілті бәғіргөтілетін сөргітен үрмені сағалаты. Амма бәйүрдүгөр турар бөтүң нехилегер 2-нче хәттәһәллааққа кытыл алжынан жонологор улахан кутталы үескеп бите. Ол курдук 2 сылустата қалан ута өр туран сир ирбет тоңаһыллан ирири сагаланан берек сиңнен түспүтә. Бу болбут едәңе былыргы жон кистемит хороптара тахсан келен аймалганы тахарбыта. Орай бөһүлөгөр дери бу кытыл былыргы жон көмүллүбүт сирдере болар. Бу кәнники туру суу сооток төсүл болла. Отайки аңа тахары 2-нче хәттәһәлтаныла бу бу пруху турасау. Береги бәгөргөтүүгө бу сыллар усата үгү сүле барда. Оларын берек сиңнен түйүтө лухан болан әлбәк үләнерәйер. Бу күндәргә саха строй монтаж терилтә, договордаспыт алыктак амма сол терилтеләһеттерә береккә ремөнләтин сөргүттүләр. Бастан эти вега бор кутулууда грунт тенатрар 137 масна таалууда. Онна була билим булана 510 масына плетняк талдата берек аллара төкөрпление. Сарсыр дәрдеттен киһә агыс часка дери терилтеләһеттерә береккә күстерин кыхтарын уран туран үлелиләр. Күнгә бир масына 5нче рейс оңорор. Каббаттан Корея бар вега, амтын тажабыт. Рейс күнгә вапсая 5нче кутулар, 6 кутакка. Вапсая агыс масны йөрә, аны бирин хәтта масны йөрә, бир масна да остады. Гытыллыбыт үлә өтө түмүктәк боларын алактактар әрәнә күтәлләр. Кәдәрдә сылларга бәгөргөтүләтен кемигер ытарга турорсаллар. Лия Станиславская, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма.